Oke bro, dimakan bro. Oh, guys, besar guys. Strike lagi bro. Ini sepertinya ikan apa nih bro? Sepertinya ikan bawal lagi bro. Oke, udah mulai lemes dia bro. Kita angkat ya bro. Oke, tidak terlalu besar tapi oke lah. Kecil lah, ada ini guys. Oke, ini mancing. Oke, langsung lepas bro. Kenanya tipis bro. Ini ikannya bro. Ini bro. Mantap. Tak terlalu besar guys. 5 jari bro. 5 jari. Oke, kita rilis lagi ya. Soalnya ini ikan peliharaan. Aduh guys. Oke, mantap. Ya guys, kena lagi guys. Cuma penampakannya ikan bawal guys. Guys. Tuh guys, ikannya guys, mantap nggak? Tuh guys, nggak terlalu besar guys. Ini ikan kesayangan kita guys. Kita rilis. Udah ya guys, kita pancingin lagi. Oke bro, kita mancing bro. Ini kita pakai umpan pelet biasa ya. Ya langsung aja kita mulai bro. Iya bro, lagi nutupi bro biar nggak panas. Oke, ini kita ngelempar ya bro. Oke bro, udah dimakan bro. Yes, kena. Hampir. Sabar ya, sabar bro. Iya, kena bro. Kita coba sekali lagi. Ini kita mancing pakai pelet biasa aja ya. Oke, strike mas bro, strike jaher mas bro. Oke, ini jaher yang tidak terlalu besar, tidak apa-apa. Oke, kita nyari hiburan aja ya. Sepertinya ikan ini sedang malas makan. Oke, dimakan mas bro, dimakan. Sabar. Ya, tidak kena. Oke mas bro, strike lagi mas bro. Ini besar itu. Oke, bawal jahir. Maaf, ini jahir. Ini kita nyari jahir jumbo nih, malah kena bawal. Ikannya kita rilis ya. Iya, nggak kena mas bro. Ini kami ini mancing berdua nih. Oke, dimakan lagi. Oke, tidak kena. Lepas ya.
kita lepasin lagi. Kita lepasin aja bro. Mantap. Mantap. Kayak halus bro ikannya bro. Kita butuh kesabaran mas bro. Oke, kita lempar lagi. Ini kami cuma modal HP nih mas bro. Ya ini kita umpan, kita lempar lagi ya mas bro. Oke, strike mas bro. Oke, strike ikan jair nih kayaknya nih. Lumayan besar mas bro. Melawan. Oke, nyantet mas bro. Ternyata nyantet. Juga mas bro, kita bro. Ya ini dapat 2 nih. Nyantet mas bro. Sekaligus dapat 2 ya guys. Langsung kita skip aja guys, karena masih kecil. Kita rilis lagi mas bro, masih kecil. Oke, kita lempar lagi nih. Kita tes di bawah sini aja. Ternyata tidak dalam. Kita turunin. Di sini aja mas bro. Kita tes di bawah. Bro, kecil bro. Kok kecil kita rilis aja ya bro. Nanti kalau udah besar kita pancing lagi ya bro. Dimakan, tapi tidak kena. Gak pindah kita. Usah aja dulu bro. Di sana dingin, bisa untuk tempat HP juga tuh kayaknya. Pinggir batu. Nampak orang ya. Nanti aja ya. Mager nih bro, masih gerak. Di bawah bro. Kayak di bawah. Pilih makan bro. Kami mancingnya modal cuma pakai bambu ya mas bro. Biar api. Iya. Oke, strike. Cuma kecil kali bro. Sangat besar. Ini baru netas telurnya bro. Maaf bro, karena ini kolamnya baru kita ini yang besar. Kami mancing di kolam belakang. Karena baru kami beli kemarin ikan 200 kilo, kali gila sampai ke bawah dan pas lah. Udah rezeki kita kesini ya.
apa sebenarnya ini. Yuk kita pindah ke sana yuk. Bentar lagi ya. Bro, kok bisa kena dua kayak gini bro? Aduh bro, Jatuh jatuh satu. satu bro. Ikan kawin kayaknya bro. Banyak kawan bro. Aduh. Trik dua lo bro. Terpancing. Aduh, nggak kena bro. Kalau di situ. Wah. Kita 2 menit lah. Dua kali dapat lagi. Biar ku buat nanti di atas itu HP-nya. Ku tutupin. Pindah sini lah. Buat kajian semua. Bagian dulu. Ya. Oke, trek mas bro. Kenjairin bro. Mas bro, kenjair. Kenjair besar, jair kecil mas bro. Kita lepasin mas bro. Itu apa di tengah tuh hitam tuh? Dan bawal nampaknya mas bro. Bus. Lepas. Ternyata lepas mas bro. Oke, lagi bro. Bro, kenjair warna hitam bro. Beda Kenjair merek. nyasar bro. Skip bro. Ya bro, kita pindah ya bro, kita skip bro. Sebentar bro, kita pindah cepat bro. Oke.